Arin était assis sur les rochers au bord de la mer, contemplant les vagues lumineuses tandis que des mouettes volaient au-dessus de lui. Il se pencha en arrière, souriant, rêvant à de lointaines aventures par-delà l'horizon infini. Le soleil commença à se coucher, peignant la mer de flammes oranges et rouges. Les vagues scintillaient comme des rubans d'argent, étincelant de minuscules poussières de magie. Cité lumineuse s'éleva au-dessus des vagues, avec des tours de corail et des lanternes de perles. Les tours de corail étincelaient comme du cristal, brillantes sous le ciel du crépuscule. Des lanternes de perles flottaient doucement dans l'air, illuminant chaleureusement les toits. Arin se frotta les yeux, incrédule, se demandant s'il n'était pas en train d'imaginer. Le vent caressa ses cheveux tandis qu'il murmurait doucement. À la tombée de la nuit, la cité flottante disparut dans la brume argentée, ne laissant que le murmure de l'océan. À l'aube, Arin construisit un petit radeau avec du bois flotté et de la corde, les yeux pleins de détermination. Poussa le radeau dans les vagues lumineuses du matin alors que la lumière du soleil se répandait sur la mer crue. Il navigua plus loin, porté par les eaux bleues scintillantes, sans jamais détourner les yeux de l'horizon. D'immenses portes de coquillages s'élevèrent devant lui, rayonnant d'une lumière arc-en-ciel. Grands coquillages s'ouvrirent lentement comme des pétales, libérant des rayons de magie. Une femme s'agenouilla près de l'eau, parlant doucement à un dauphin qui semblait le répondre. Piètre rieuse poursuivait des mouettes sur un pont, les oiseaux virevoltant joyeusement autour d'elle. Chats et chiens bavardaient joyeusement avec les habitants dans les rues lumineuses. Pauvre, les yeux d'Arin s'écarquillèrent d'étonnement en voyant les animaux parler comme des humains. Un vieil homme aux yeux couleur de mer lui sourit avec bonté sous une lanterne éclatante. La voix de l'homme était « La cité écoute le cœur ». La voix de l'homme était douce « La cité écoute le cœur ». Seuls les gonds peuvent entendre ces voix. Au quai, aux plumes semblables à des joyaux, se percha sur une rambarde de corail et inclina la tête. Pause. Le perroquet rit et dit joyeusement « Bonjour », laissant Arin stupéfait. Arin rit de bonheur, les yeux brillants tandis qu'il jouait avec le perroquet. La nuit, gens et animaux se rassemblèrent autour d'une fontaine lumineuse qui projetait des rubans. Une femme gracieuse, coiffée d'une couronne de corail, s'avança près de la fontaine. Elle demanda doucement « Accepteras-tu l'épreuve de l'amitié ?» tandis que tout le monde se taisait. La fontaine surgit une immense tortue de mer, sa carapace brillait sous la lune. La tortue parla. Mon petit est perdu près des rochers où la mer est sauvage. Arin acquiesça avec bravoure, la détermination brûlant dans ses yeux. Arin acquiesça avec bravoure, la détermination brûlant dans ses yeux. Un dauphin s'inclina, invitant Arin à monter pour le voyage. Un dauphin s'inclina, invitant Arin à monter pour le voyage. Des vagues orageuses s'écrasaient autour d'eux tandis qu'Arin s'accrochait fermement à la nageoire du dauphin. Une petite tortue luttait entre des rochers noirs acérés tandis que la mer rugissait autour d'elle. Tendant la main, Arin libéra la petite tortue et la serra contre lui, enfin en sécurité. Retour dans la cité flottante, les lanternes brillèrent plus fort tandis que les gens acclamaient et que la mère tortue nageait de joie.